Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rohmanir Rohim. ARSA Youth Union Mojlisor markabil dost ahbab, tamam mozlum Rohingya zati, ma bab, bab báiyain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pake añára Rohingya zati ze ziyót así, hó maze cántir amolor sáte bori faribólla hár fokti ekzonoré hedayet nosib gorouk, rahámot bokcíc gorouk. Ji añára hár uggúa mozlum Rohingya zati Arkanor zobinot todún endilla báiyain asé, ze báiyainde niki nizor family cúri, nizor ma baf cúri, nizor fuain cúri Arkanor zobinor mehénot ókkol gorédde. E mehénotor uore dase añára hár uggúa báiyainde dase diyanore rakíyo, muhábbotoré muhím banai loibar kucícoré goríyum hár thaimor maze. Añára hár uggúa Rohingya zatiye añárar báiyain Arkanor zobinot izu bizu jongolor maze táki Rohingya zatir lá kessú na kessú gorí fare de endilla mehénotor uore lagi asé de. Eba endilla fañs ottó nomazor maze hár thaimor maze añára dua goríyum ar kiyalor sáte tákiyum. Kiyal endilla rakíyum de báiyaindor uore, ji añárar báiyainde hái farer né, loi farer né, añárar báiyaindor cúk cántir dorotor maze añára hár uggúa mozlum Rohingya zati dase fikir gán gorí zaiyum. Allah Robbul Izzote mui edde onorare fikir goríbar toufik ata gorouk. Muhím anjam di faribár onorare endilla muhábbotoré dók nizor nizor familyr bútore. Ji mor báiyain, hotá lamba no goríyum. Arkanor zobinor maze Rohingya zatir hókore faibolla buli báiyainde beci dhoilla bodhoilla halotor maze mehénot ókkol gorí zar. Ji báiyaindor sáte Allah subhanahu wa taala Rohingyar azadir mustakbolore aníbo de yiánore furafuri biccácore añára Rohingya zati rakíyum. Furafuri añára Rohingya zatiye biccác yiánore rakíyum de Arkanor zobinor maze ze fighter báiyain niki asé, e báiyaindor sáte incállah Arkanor zobinor maze Allah subhanahu wa taalaye añára Rohingya zatir kamiyabire hára gorí dibo. Yiánor uore añára muhábbot banai tákiyum. Hotte hénkori sual goríba holla Rohingya zati. Ji mor báiyain ókkol, beca beci razuan ókkol, beca beci rekod ókkol dekódde asé duniyar sáte. 20 bosór, 22 bosór, 15 bosór mehénot gorí baade endilla halotore hásil gorí fare de. Tóile aijjó añárar báiyaindóttu Arkanor zobinot góille de beci thaim nor, mattro 6-7 bosóror. Allah subhanahu wa taalaye e 6-7 bosór yiánor maze beca beci zalem Buddhisore jahannamot diye de asé, ar bout kessú goijje de asé. Añárar Rohingya zati beca beci zulum háiye de asé. Báiyain, onora tún zana asé, onora murubbi hozorot ókkolottu zana asé, dake dake yar age age Arkanor zobinor maze endilla átiyar no utáiyare beca beci mozlum ar Rohingya zatire dase Bormar zalem Buddhis ibáye dase hótom goijje de asé. Añárar nosol hótom goríbar kucícor maze itara dase target banai de yián cót cót tokriban 70 bosór, 72 bosór loti ói zargói. Tóile yiánor bútore Arkanor zobinor maze Rohingya zatir fuaindor uore endilla zulum accíl, mottún onorare eddur explain gorí buzá no forer ze, onora mottún becók bála gorí zano, lekin añára Moge zulum goijje, Moge añárare din bodin, din bodin átiyar no tulonor babujjut yó din bodin, din bodin añárare genocide gorí aiccé dé, yíanoré onora kiyalor mazé ano ze, aññí onora kiyal tuli di ze. Ji, bái uggúa dóri loi giyói, 10 lak tiya gunari di no hoilé, 15 lak tiya gunari di no hoilé, 100 lak tiya gunari di no hoilé, te bái híbare dassé, anto tuabbre banar, doriyat zamani mori zargói, falanat zai mori zargói, dasanat zai mori zargói. Ibá yó hár zoriya, e Mogor zoriya, ba Arkanor zobinor mazé zalemi hókumot boinné dé, hókumot ibár zoriya. Aine ze, tóile endilla macór mazé añára age age razonoma añára Rohingyar zati beca beci furai giyói dé asé, ar héndilla beca beci ziyólor mazé loi giyói buli hoi hoi dé asé, hala faní loi giyói buli hoi hoi dé asé, asé hénkoi hénkoi aré dé asé, mui de onorare e zalem hókumot ibá dé asé, tobbir di diyaré héngorí añára Rohingya zatire furat accíl nojuwan ókkole. Alhamdulillah, Allah pakor beci ekkán boro meherbani Rohingya zatir uore, Rohingya zati hoó de ibáre endilla gorí furonor babujud yó Rohingya zati hoó de ibá tuwa uçé fán uçí uçí asé hár zagar mazé. Rohingya zat hoó de ibá homedde nái, bolke baredde asé de onora sára duniyar nozorore sukaçaiyaré só. Rohingya hoó de ibá namor mazé eduanik, edún kalla Rohingya héen koi manúic taajjub ói zagói de endilla, endilla asé. Hédinna aññí onorare hoi, uggúa IOM or uggúa, mani, IOM or uggúa mani, héndilla ki, geriya, mani, ar Rohingya hotar mazé, sehet aramiyotir halotor uggúa endilla, IOM loi dassé discussion óiye de héçe, ibá hoódde, tuáñra Rohingya zati hoó de ibá hár zagar mazé aññí sukaçai saidde de, falana zagat edugún, falana zagat edugún, dosana zagat edugún, dosana zagat edugún, dosana zagat edugún. Íte nize añáre inor historical hoiyaré aiyér de. Tóile jak, añár hotá mozu lori zargói. Tóile mor Rohingya zati báiyain, edún añárare nosol hótom goittí, goittí, goittí nosol hótom gorí nofarí, nofarí baade, e zalem Buddhist ibáye zibá e Mog bagi hoó, e Mog bagi ibáye onedde añáttun, aññí video aré kiyólla nofarir yián hoi nofarir. E Mog bagi hoó de ibáye ce, e Tajik buli hoiyaré, sa, e Tajik añáre endilla mari diya, tor Allaré, torar Allaré aitó hoó, héen hoiyaré, challenge goijjé de Allar loiyaré, nauzubillah, Mog bagiye. Torattú monot asé né ze? Monot no táile social media re zani só, mui ezzone dekkón de no, mui ezzone fúinnon de no. Fura Rohingya zati social media mazé endilla fúinno de asé, aññí fúnibolla buli fottí ezzonor dóre dóre de asé, endilla hánna goijjílam ek time or mazé. 2017. Hé Allaye, hé Allaye, ze Allar loi niki zalem Buddhist ibáye challenge goijjé. Hé Allaye añárar uore meherbani gorí zaibo de yiánor uore hár uggúa Rohingya zatittún biccác gorí rakón sa. Aññí duniyar mazé aiccí de, aññí duniyar mazé aiccí de, añár duniyar mazé di feçáiye de hone, aññí duniyar mazé añár húd aiccí de no, duniya yíanottú hone loi zaibou de, Allar hókume loi zaibou de, duniya yíanot aiccí de, Allar hókume aiccí de. Tóile Allah subhanahu wa taala ye duniya yíanot bízai faijjé de óite gele, duniya yíanor alomor mazé de asé, ocánti soler de yíanor hálot de asé, Allah subhanahu wa taala ye mui edde onore betor muhimor sáte aní dibo. Hoiyé de endilla Kuranor mazé asé. Héndilla dhoilla bodhoilla ektelafot zoriya, dhoilla bodhoilla hálotor zoriya, dhoilla boilla, dhoilla forokor zoriya de asé. Héndilla kessú ocánti ókkol tuáñra beca beci faiba de. Héndilla ocánti híbar zoriya de asé tuáñra nizor imanore hárai no felaiba. Tuáñrar ziyán niki, tuáñrar ziyán niki aññí ziyánolla niki duniyar mazé foóñsaiyí, yíanor zibá kolima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah asé, Ibár kuwotore bolke baráibolla kucíc goríba de, e hamottú dase fissá fiçiyaré nuaibá. Endilla hoiyaré Kuran ar hadisor mazé hoódde hozorot ulama ókkole buzí faridde. Tóile mor Rohingya zati, ma baf báiyain, aijja Allah subhanahu wa taalaye mui edde onora hár uggwá Rohingya zatir uore Tará hoddin óite soli aiyér de eriya. Hálotor takazar uore koum to hárai marai ere buzé buli hoór. Ehón Rohingya koum hárai marai ere uddá nokela buzé ron no fair. Aijjó foijjonto koumor sodana adde, furan hotá adde, bái cis algaile bac uçé de yián koume zani bade yó aijjó foijjonto kela bái hodún cis algai algai roiyé. Koumor ham yián de niki, koume ham yián cuwaic goijjé de niki, hon no fair. Hás gorí Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Bura buri boson hoóde, eçe hoóde, hárai marai ere buzé en hoó. Toi onora to hárai marai edde no buzór. Arkanor hálot ki, Arkanor maincór hálot ki, Arkanor situation ki, Arkane mager ki, yián uddá onora buzí bade yó no buzór. Aijja hodún clip fúnilam diya, koumor ham goródde ítara hoóde koumore háite loito ki diyó en hoór. Ó baf bái, endilla buzé de manúic ókkol. Arkane ki sára tuáñra ki gorór? International doroza baijjat di ítara aijja foijjonto Rohingya koumor zedún modot ogaira dedde hín onorar muúntu no dehón niki soke? International doroza baijjó óiye, baijjat de, refugee kemor manúic refugee óiye de, dekédde, duniyaiye hána fina dedde onora no dehón ne? Arkanor bútore larái óiye, Arkanor bútore manúic kela gas hár héen hoiyaré onora afsus goródde, hone ki diyó héen hoódde. E onora bana koum inore besi besi aró koum inore dahái dahái aró asé, international community ókkol, endilla international mazé endilla organization sára hodún manúic ókkol, onora Rohingya koumor honó hamó no gorí, kessú no gorí, Rohingya koumor bana sodana gorí gorí roiyó de báiyain ókkol. Onora Arkane ki mager, onora ki dór, odde no fair. Bana onora ehón Arkanor mazé lagedde ki? Onora buzí farór né hozani. Arkane magedde sólo saman, kuwot, ettefak, tagot. Arkan hín magedde. Onora Arkanore ki dito sódde ehón? Ó añára zasé uggúa, duwá sairgúa manúic zasé boni aró baade asé koumor doroza baijjé zasé añárar koume háite no far, loito no far. Tel, dhail, sini, soil hín dibálla né. Ó koumor asól ham man zasé onora no gorí aró aijja foijjonto koume hárai buijjé hoódde, hárai uddá de no buzór onora, hín keén óile de mosola ya. Hás gorí ó Rohingya scholar torfóttu fura koumor hañsé hámica hoó zade hísafe, ó koum, onora hárai marai ere buzé de manúic, aijja uddá no buzór, ki hárai felailam. Añárar átottú ki giyé goi? Añára eto bosór mula ki gorír? Añára aijja foijjonto hínor mazé kamiyab kiyólla nái, nakam kiyólla óilam, kiyór zoriya óilam, iín uddá onorattú ehsas nái. Allahu Akbar. E ezonore ezone cáçite cáçite uite kiyólla iín goríbo, uite kiyólla iín gorér, uite kiyólla nam óiye, uite kiyólla boro óiye, uite kiyólla dhoóñr óiye, bati uba kiyólla age zar. E iín hoite hoite onora aijja foijjonto Arkan uddá hárai ere ekkuare Mogor átot zargói de onora no dehón niya. E fottí din hóbor ókkol aiyér de Arkanottú onora no fúnor. Yá baade yó onora ehóno ki goródde? Ódode furan gual goródde. DG ki goríbo, ARU ki goríbo, folana party ki goríbo, dosana party ki goríbo. Óttu keda 39 second clip asé, onora fúnile fúnit faro, 39 second, sóor mazé hobo lagi dibo. Onora ARU loiyaré duñródde báiyain ókkol. ARU Rifon Tifon hoiyaró DG re, Rezauddinore héen hoiyaró duñródde báiyain ókkol. Onora uán hoi faro né, ARU hóde íba ehón hoçé, ki gorédde? ARU hóde íba bana nam fúnile asé, koumor ham ógiyoi héen buzódde néki onora? Aññí bana WhatsApp group or mazé ARU r hotá añçaile, ARU r hotá fúnaile, bana ARU r ham ógiyoi goi, koumor ham ógiyoi goi héen buzódde néki? ARU hóde íba thala maijja YC t. YC re reform goró goi, ARU re reform gorá no foribó, ar ARU hók bók reform ói zaibo héen hoddúa. Yián tó uggúa añárar Molana sábe hoiyé, onora buzí faro hotá yián. Ehón onorattú hín loi duñra foredde no. Rohingya koumottú ARU ttú nore dhoóñr dhoóñr zasé mosola ókkol asé. ARU r zoriya honó ham no óibo, ARU íba gór háigiyoi, ARU íba asas Hoçé diyé yar íba hontará eçé thala maijjé, onora iín zano né, zaniyóre hotá hoódde né iín. Allahu Akbar, koum iín loi keén óibo de, ó Allah, e koumoré kená gorí hedayet do. E furan hotá hodún algai, algai, algai. E bana furan hotá hoón, bana furan hotá hoón, social media, WhatsApp group. Iín doulot Allah taala tuáñrare banai, iín sodá no goríbolla diyé de né. Ó Rohingya koum, ó Rohingya scholar or torfóttu onoráre hámica dowot diya zaniya, hotá hoó zaniya. Aijja onorár hotá hoó zadde kiyán hoilé, onorár ham óibo de ekmatro kuwot, tagot, mozbutor sáte uggúa tagot zuraibar. Kiyólla añáráttu hók hoódde yían Mog Bormáttu mariyóre añáráttu hók yían loó foribó de. Age to bana Bormáre maribólla añárar murubbi ókkole goijjíl de. Ehón héçe mazé mazé zasé añárar golotor zoriya Mogó zasé ehón siti uçí giyói. Mog bagi hoóde íba ki goijjé no goré onora beggúne zanor. Tarár bútore ekkán United Ittefak hondilla zanor. Iín beggún zani fúni baade yó onora aijja hárai baade dó no buzor. Óde óde foriyad sodá no loiyóre boóriyo. Accá, ARU reform goríba, ARU on goríba, en goríba, ki óibo? Ki gorá foribó? Hoto dhilla mesal ókkol ARU r hotá aijja 3 din óite fúni diya, 4 din óite ya. Noiya gorí abar zasé, hodún student fuainde ham yián cúru goijjé bóli, hodún maincé hotá iín hoór roiyé, hodún maincé kilip añçar roiyé. Ar yián to hodún kilip fúnilam, tokriban Bangladecór manúic fán laiba. Añárar uggúa bái Muhammod buli hoibe yián niya. Óde óde sodá na. Allahu Akbar, ki hoóde iín? Koumottú tagot asé né ki? Abar zasé, aijja zasé, ARU re abar reform gorón, ar moto asé héçe, aiyóre zasé, DG re tani lamai don. Iín tuáñrattú tagot asé buli yián buzó né ki onora? 29 second kilip yián fúno. Onora 29 second kilip yián fúno, Rohingya scholar yián ottú asé ya. Ki hoitó saiyé de? Tuáñrattú DG, YC beggúnolla dura no foribó, tuáñra YC zaiyóre YC mazé bana reform gorí faro né soógoi, añára DG reform goríyum, YC giya, ARU reform goríyum hoiyóre tuáñra híyan mazé ítarare manogói, 57 decór ziín niki sóbir ókkol asé YC dec yián. YC r zibá organization asé, OIC, íba mazé zaiyóre tuáñra híbar zasé moktobot zaiyóre, híbar zasé ofisot zaiyóre onora reform gorí faro né soógoi. Toi onora buzí faribá, zani faribá. Ende kessú no buzí no zani bana ARU reform gorom, ARU reform gorom, ende DG reform gorom, Riza Uddinore dhoóñr hotá hon, uitare hotá hon, itare hotá hon, social media mazé hotá hon duñron. Yián niki koumor ham? Allahu Akbar. Koume enke no buzéra. Allahu Akbar. Koumor ekmatro ham óibo de Rohingya koumottú uggúa to kuwot mozbutor sáte bana foribó zominolla, zominor kuwot íba loi aró Rohingya koumor future, mustakbal bála óibo de. Híbare beggúnottún át diya foribó. International doroja bade ítattú de híbare át diya foribó. Ín beggúnottú ekmatro zorurot óibo de íba óilde uggúa professional army fura koumottú lage de íba banaibálla buli. Onorattú ARU r fisali, uikká fisali, ikká fisali fora foredde no. ARU ttún aró dhoóñr ham gorédde asé, onora dekíba, muúntu dekór onora. ARU foijjonto héçe bútore goilla ham soler. Fir bhi onorattú zobinor ham mozbut gorá foredde. Ekkán screenshot sibi diyé Facebook or, ítar nam Shami, Shami Uddin. New York ot táke fuaibá. Íte gotá háilla añáre kol gorí hoódde, "Tui horé táhot?" "Na, añí Dhahat táki." Hoódde, "Toré de fukkuilla," hoódde. Faiye. Fukkuilla ki, fosímkuilla ki, añára bái bái. ARU de fara forok goré, divide goré. Suki dihir. Fukkuilla yó manúic, fosímkuilla manúic no. Étolla asóli honnúa, nokoli honnúa, Rezaiya. Tui zuggito no ARU DG maiddome. Tottí zin zin dalal ókkol asé, baire tollai saf gorér. Toré saf gorédde no, tor family, tor zi fut asé óito fare, híno saf gorédde. Mira tari fore fiyara iye. Ar tuáñra bari, gari, bekkún kinnó, benkor mazé tiya no rakó. Híin tottó ókkol asé. Ar tui Arkan hoidde, Rezauddinor hoidde, tui guru zogara bát háwabi. Hotá ekkán hoiyó. ARU rijim mare hagos fottor fill up goille gosá dim. Tottí ólla gosá diya forer maincóre. Ine OIC goríbo. Tui honnúa, tui winner de no. ARU rijim mare zodi bála gori ham goille koumor zatir decóttar gulami ham goré de. Allah sina fore. Iman sothík táka foribo. Onottú de iman ne nái. Kiyólla? Ehónor bútore onora din din manúic Samiuddin asé, onor loi interview goijjé eta. Ite divide gorer. Fara divide gorer. Tora ARU rijim mare din community asó, híin naki ek farar, naki ho farattí loiyot, fottí farattí loiyot na. ARU DG, OIC tuáñra ki bafor diyar sompotti hoi likí di félaiye ki? Añí ehón nize hoóidde, OIC ye honó ain no báñgi, ain báñgi de hotá no hoibó. Ín tuáñra goródde. OIC mane ki? Koumolla, zatilla, decólla ham goródde. E Rezauddin, tui laik no, tui lami zagói, ehóno homon de. Tottí muk kúlibálla honó rasta nái, tottí peiña ariya cóñr nera be kamiya. Me ma peiña ariya cóñr nera be. Uribó de Mozulun kemfottí ledar uribó de. Tottí ura no uribó. Tui koumolla zatilla ki goijjot? Fana goijjot. Mogor loge dalali goror, kaferor loge, ar Bormar loge dalali goror. Kissú kissú organization banai raikkó, horati zokati tiya tulor. Aró ki hoót? Añárattí foicá nái, hotá híndilla hoót. Uottí lebel, bútorottí kobel, híndilla mari dót. Koumor foicá háite háite tor din zigói. Tui koumolla faida ki goijjot? Kaferor loge dalali gorí maa boin ókkol bisi félai de asé. Mondu bohidom báñgi zigói de asé. Tuáñra USA mare settle ói zagói, bari gari ói zagói, decólla bálobaca muhábbot uçí zagói. Añí onoré lami zaito hoiyí de. Añárar hotá añára ain. Aijjó OIC uttor don nisínodde gur. Onor laik no, onor lami zagói. Kintu añárattí hók asé. Yá onora bafor duniya ekka dec no, añára Ruhán decór fulaboin. ကျွန်တော်တို့ ပြောခွင့် ဆိုခွင့် ရေးခွင့် ရှိတာပဲနော်။ Hotá yián homon de. Lami zagói, lami zagói. Ar zodi habos holom zodi baito mone hoór, hore ki goijjó, ki no goró, bekkún document ókkol átot mara asé. One lagi ai, añí pec goijjum. Buijjó né? One bazi aile, añí ki báñgi di deháiyum. Buijjó né? One zodi start gorí aile, añí céc gorí deháiyum. Onorá dá fara forok gorór, Mondu Buhidong loi, tarfore accá Fattikilla Cokto Mambra loi híin forok gorór, divide gorí ham gorór. Ki leader óiye de? Onorá lami zaito hoiyé de añára Cóngda democracy apuicó, añára onoré no sai. Ar tuáñra ziín community asó, híin bekkún zedi gorá asé, ehón homon de. Añí onoré gail didde no, onoré ekkán hóraf hotá no hoi. Ar one zodi añáre hóraf hotá hoó hoilé ekkán clip dit. Tor maincé ziín ziín hotá hoór, añára document tuwai de, we want to seek out your document. Buijjó né? Peiña ariya cóng hoddúr, capacity hoddúr, Arkan history hoddúr sino, hoddúr no sino, Bekkún añára zani. Ehón de Rakhine State hoddúr, Rakhine State tuáñr bafe, tuáñr maye Rakhine State nam likí diyé ki? Arkan historical suke no dé hone? Fonná foijjé hoddúr ne? Fonná uttor don sino ne? Sino de ki tiañ? Arkan dec, Rohan dec ni sino. Kaferor loge, Mogor loge át gorí de Mondu bui de báñgi felaiyó. Há? Komolla zatilla ki goijjó de asé? Ledar hoddúr ne? ARUD mane ledar. Añára komor zatir matha tas. Ki gorí faijjó de? Ki goijjó de? Ki goré felaiyé de? Kuñri kura bak kara bak kara, rata kura de bak naharer. Ó, tuáñrattú peña reaction bicí, ar maincóttu peña reaction bicí no. Óine? Tuáñra ledar. Tuáñra, ei, aññí ehóno hoóidde. Aññí Rohan Córor fua hoóidde. Tuáñra Búzidong, Mongdo, pati goillé tuáñra, suri goillé tuáñra, bormaci goillé tuáñra, crime goillé tuáñra. Óine? Hóraf, hóraf loi zuriti goillé tuáñra, etta beyali goillé tuáñra. Kiyá? Ín gom no. Honó aijja Mondu boi de hítarare tui saguri hotá hoóidde no. Tui ze somoi farat tor maincé ziba, Sami Uddin híte, tuáñrar baina lagaite. Óine? Híte divide gorí hotá hoiye, e karone e hotá hobon de. Aññí fara forok gorí hotá no hoi. Aññí yó Mondu boi de biya goijjí de. Mondu boi de mane ki? Horo fiyara. Cokto fattikilla mane ki? Suñro fiyara. Mondu boi de báñgi felaiyó, tuáñra bidecót mare settle ói zagói. Tuáñrattú maa boin attiyo sozonor muhabbot bálobaca nái tuáñrattú. Gom ói zagói no? ARUD zettí lami zagói, tuáñra laik no. Tuáñra elómdar. Hoódde né? Tuáñra elómdar no. Non elómdar. Buijjó né? Tuáñra fucá hamodde, gítin of business, lok camu lok nirabe kemiyaru. Paissan ca nirabe. Bekkún zedi gorí raikké, muk kúli bela kucú, tuáñra muk kúli honó rasta nái. Bazi aiba, tani tani gutai gutai, duniyar mai elan gorí deháiyum. Foroborti USA maradda bodnam ói zaiboi, tuáñra tái no faribá, híyan mone rakíba. Kiyá? Habos kolome fight goijjum de. We can fight to my pen. Malaysiar mazé añáráre hár thaimor mazé, hár októr mazé hóbor ókkolóre zedún niki no buzí de bái boradar ókkol asé, beggúnore cúndor gorí buzá fán goríyore social media, YouTube or mazé one no buzí de ítarare buzá fán gorí buzái diyó de, yíanor mazé onolla behéntan cúkuriya. One clip gura fura fán hotá hoiyó de video yían gura fúinni né. Te hás gorí aijja añára yó zibá Zafor murubbi asé, añárar Zafor Mo asé, íbar añára yó bicí fosón gorí. Añára yó hár októr mazé híbare support gorí, híbar hélaf hotá hoilé hár októr mazé añára yó ki gorí, bout zagar mazé asé endilla maincór loi endilla hotár muké barabari goijjé de bicí asé íbar hélaf. Íbar muhálef abas tulé de endilla maincór loi bout ottó giyé guzori Allar rahámot ba, 14-15 bosóror mazé. Toi hás gorí hoitó mone hoódde ki hoó faro né? Añára Malaysiat así de ine 100 percent or mazé 89 percent e haré support gorí añára Malaysiar mazé zibá Zafor Mo asé, híbare añára support gorí. Toi Zafor Mo hoóde íba Malaysiat táki baade ar mikkátti Europe country tti héndilla zibá Mog bagir leader Bekaruddin asé. Bekaruddinor bái zibá asé, híta aiyóre ere meeting gorer gái, RSM or ofisot boiyóre foto gora marer gái. Egánor babute bout maincé muhálef abas ókkol tulédde asé. Toi yíanor babute hoódde hotá beggín fottíyan kanunor hanor mazé nazatto. Toi kanunor hanot zaibálla buliyóre zibá uggúa añára mani de Rohingyar murubbi meherumor leader Zafor Mo asé. híbar lamta lamta zedún asé, ar lekí fori zane de, héndilla báiyain ókkol zedún asé, iín beggínottún Malaysiar hókumotoré uán zanaibálla hók no bone né ki? Hás gorí Malaysiar mazé asé ze Ruáingga híine, manúic ibáre sapót no goré, manúic ibá óilde uggúa Mog bagir lidar. Itará dui tin zonor zoriya, dui sair zonor zoriya Ruáingga endilla zulumot foijjé de. Te Malaysiar mazé asé de Ruáingga beci cánti amanot asé. Malaysiar government ye rahámot goré taráre, Malaysiar pablik ye taráre rahámot goré de hísab ore. Malaysiat asé de manúic gín sulukot asé de yíanolla. Nattefak banai dito aiccé de ibáye. Zedún niki Mog bagire sapót no goré, zedún niki taráre sapót no goré, héndilla manúic ókkol asé de híinore itará ki gorí dito aiccé de eçé? Koumorore ziyán dórat asé yían itará bezal galai dibálla aiccé de. Héndilla hoiyóre Malaysiar hókumotore, Malaysiar pablikore, ar zedún Ruáingga ókkol Ruáingga buli hoiyóre dhimán gorér, Mog bagire sapót no gorér, egínor dile de mone gussa fán. Ekkán habos lekí social mediat tulí dibálla buli yían hók no bone né ki? Toi yían gán one habos saf zibá hoilé assá mazé aññí hoilám onore, guccá bazar no óiba onore etek gorí de no. Aññí uggúa tuáñr búe sárottú fúni de, fúni de yíanolla buli óre. Duní sáçore milaiyóre, mehér ummot ar semore milaiyóre tuñí ze hotágan hoiyó, e hotá yíanor mazé e dhimán yían tuñí, e dhimán yíanor babote honó ekkán hotá hoiyó de nái. Te yíanolla buli óre yían ekkán gorí tuáñtte aññí fusár goittó sair, sual goittó sair. Acá gorí añár kilip fán habos saf foijjonto foóñsaiba buli óre, ze honó bái ende tindilla habos saf loi zugazug tákile, kontek tákile. Agor tuáñra kala no goró endilla ekkán hotá no aiyér né. Añára zudi zaintam, lekí fori zaintam, hókumot loi ere endilla taalukot gorí fare de héddur takkarat foóñsi faittam. Tuáñrare yían añáratte aros gorá no forito, yían añára nize gorí zaitam. Te acá gorí onora buzí faijjó. Zedún mehér umore sapót goró no goró, ar semore sapót goró no goró, báiyain ókkol asó, beggínottú át zor gorí maf sai. Honíkkare hóraf óibálla hoiyí de no, sóiyi báfi faribálla buli óre, bec kom forók gorí faribálla buli óre, e hotágan habos safottú sual gorá za. Yar yó hoi matora. Íbare hoiddé re. Aññí Mokka táki gela dile Saudi Arab. Añárattú matito mone hoó fún deite deite. Tó zeén tuñí mator de tuáñre duiyar hotá hoibe. Ere zin yar hoi banaiyé. Ítara na siyasot hodin sine, na ítarattú elóm asé. Saudi Arabor mazé 10 kelas, 12 kelas fonná foijjé. Tarár namman tará Inglicor mazé lekí no zane. Arobi mazé 1000 dhoilla lekí zane, lekin Inglicor mazé no zane. Tui tará RU banaiyé de, RU, RU hoó, folana hoó, GRC buli hoó, banaiyé de hodin, eçé añárar muúntu ekkán mosjidor mazé banaiyé. Añárar gorostan ekkán mosjidor mazé ítara banaiyé de ine. Ítara fottí din ecár baade gopsop lagaito, saá faní háito. Háttú ki háibo, háttú ki loibo, endilla endilla hoito manúic boi boi ítara adda goitto mosjidor mazé. Toi yar hoiyóre mosjid tán kobza goijjé, ekzonottú. Te ítara party banai de, yar yó, GRC endilla ítara 26 giya asé, party asé, nam asé, 26 zon asé ítara. 26 party banai de asé, 26 zon. Te ítara ki gore? Jidda Mokka meeting gore. Te ogar din Jiddattú aile, Amerikattú aile, fool ói zagói ítara uggúa. Hoçé ki deháibo, hoçé ki goribo. Buzó bái? Lekin decór lagói kessú goijjé, bas nam decór ham óilde eçé Saudi Arabor mazé ítara. Tui tará GRC, yar yó hoó de, one ki faibe in? Accá, okar din tará Amerika giyói. Ítara ki siyasot giyé de naki foisa kamaite giyé de? Dai de decóttu. Toi zehón manúic farar kuñu kuñu gorer, añáre théngala diye, théngala diye de tará ziyare. E Rohingyar bútore. Noóile tará to Rohingya loi kessú asé. Zodi Rohingya loi kessú tákito, okar dine baire gele ham yián gosái dito. Yián ítarar bafor dine miras niki? Ítarar decóttu miras faiyé de bafottú, ham yiánor mazé. Eçé hodún asé, ítarar decótte faijja eriya. Ítara ki hoóde? Hoóde añár bái, añár fua, añár boin, añár zerfuain. Aññí mori gile añár báiye faibo, añár bái mori gile añár fuain faibo, añár fuain mori gile ziyan di foribo, endilla endilla hodún ítara eçé giya banai de asé. Inor mazé. Zeén niki e dec iyanor mazé endilla hodún miras, bafor dine miras loi sole. Ítara hodún endilla bafor dine miras banaiye, banaiye. Toi ítara siyasot ki goribo? Tuáñralla ki bábibo? Ar zetukkún manúic e dec iyanot asé, añára ekzon ekzon maincóttu fusár loi sai. Decór mazé ehón maincór zorurot óiye, zaiba né, decót zaiba goi de. Fuain sai dhoóñr ek dhorónor somaj zon hoicca gorí asé, duwa din duwa uggwá fua diba dhoóñr, añár fuain keéngorí diba diyum, añár fua keéngorí diyum, añár góror mazé añár nai de endilla hoisé. Hoóde na abadan, añár fua keéngorí diyum, zerfuain de hoóde, zamain de hoóde. Te eçé maincóttu eçé lati mone hoilé 50 háiyor eçé. 14 lati hái faribo e zaga iyanottu, niyelibolla hono kessú sinta no goribo. E zaga iyanottu. Zeén niki hodún, decór mazé hodún mesal hoibo. Fakka muça mozut borai háibo hoilé, tomá zaibo de mozut boraibolla. Andolon no niyelibo decór mazé. Buijjó né bái? One hoódde honikar hane no funibo. Ín beggín giya goré de hoçé mundur hárir manúic. Dec iyan, ze iyan hotá hoiyé, eçé hotá, dec iyan borbad diyé de mundur hárir manúic. Bangladecót borbad diyé de mundur hárir manúic. Buijjó? Tui háraf óiba bái. Eçé zetukkún fonná óiye de, hoddúr 10 kelas, 5 kelas fonná óiye de manúic ín ham ín goré de. Buijjó né? Toi one sillor din zi matar ín beggín bekar bái. Duniyai liya nofsi, nofsi, ekzonore, 50,000 maincóre ekzonore buzai félai kafi. Ekzonore buzai faron so. Iya, aijjó dec hoçé hóbor nai, Bormar raza bonibolla sinta gorer. Buijjó? Abu Ammar loi milo na, miliyóre cúndor dec loi bol goró na. Iya Moge kobza gorí, Mundu kobza goijjé, buzón kobza goijjé buli hoór. Uá de sorkare goijjé na, iya Moge gorer. Tarár koumottu gairot hodin nai, lou fani ói giyói. Kiyólla siyasot hodin no sine. Siyasot sinta je 70 san añárar decór mazé, 1942 de añárar Mogor kobzar mazé añárar dada bada aiyér de. Fuain maincé fonná óiye, uggwá fistol luwai rakí no fare de na. Ekkán lamba dor rakí no fare de luwaire. Añára Mogor decót así de manúic. Uggwá fistol rakí no fare de honó uggwá maincé. Furki na hena házar házar átiyar loi loi kucur gedi mazé ore ore félai diyé de. Uggwá átiyar luwai rakí no fare de na. Tui háraf óiba bái. Sinta goró, Abu Ammar kissú manúic dibar asé, sinta goró. Íba ede macállah ki abe ate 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 dahá de dahá zara. Fuaibare zedin burare galali golot. Iddun no manúic íba, manúic íba bála manúic. Bála torbiyot loi de fuaiba. Ere Saudi Arab giyé de bála torbiyot loi de fuaiba. Fuaire suzor sok no dibo manúic íba, macállah. Yián añára guarantee di hoi faijjum. Ar DG boner. Aijjó decór hóbor hoçé nai, raza bonibar sinta gorer, siyasot façafaçi gorer. Ar yó, eçé beci Mokka beci asé inor manúic. Ar yor manúic. Ítarar hálato bái, zeçato bái, moto bái, eçé urer, urer eçé. Ítarar power yá loi de eçé dahá de Mokka mazé. Endilla asé. Buijjó né? Wassalamu alaikum.